Now we'll discuss कि defibrillator use कैसे करते हैं. So whenever you see a patient who is suffering through cardiac arrest, that means the shockable waveform are VF and VT. That is, VF is ventricular fibrillation as we discussed earlier and VT is ventricular tachycardia without any pulse. तो इस condition में हम defibrillator use करेंगे. So there are 3 steps जिनको already numbering किया हुआ है. First, second and third. First stage is selecting a appropriate amount of joules. So for adults we select maximum amount of joules, that is 200 joules in biphasic defibrillator. So first I'll select the maximum amount of joules, that is 200. So now I will remove the external paddle from paddle holder. So these are the external paddles. So this is a conductivity indicator. आपने sufficient amount of jelly use किया है, then you will see green light over here like this. If the conductivity is medium, then you may see a yellow light, or if the conductivity is very poor, then you will see a red light. Before applying it on a patient, मेक श्योर कि आप प्रॉपर अमाउंट और सफिशिएंट अमाउंट ऑफ जेली इस पे लगा रहे हो ऑन बोथ द पैडल. सो दिस इज अ जेली. वाई टू यूज जेली? इफ यू यूज जेली देन कंडक्शन प्रॉपर रहेगा. यू नीड टू शाउट लाउडली, आई क्लियर, यू क्लियर एंड एवरीवन क्लियर, टू मेक श्योर कि कोई भी पेशेंट को टच नहीं कर रहा. फर्स्ट थिंग इज आई क्लियर, दैट मीन्स योर एल्बो और एनी बॉडी पार्ट शुड नॉट टच द पेशेंट. सेकेंड थिंग इज यू क्लियर, दैट मीन्स अगर आपके सामने कोई नर्सिंग स्टाफ है, दे शुड बी अवे फ्रॉम द पेशेंट सो दैट देयर शुड नॉट बी एनी इलेक्ट्रिक हजार्ड. देन मेक श्योर यू कट ऑफ द ऑक्सीजन सप्लाई because oxygen is also good conductor for fire. Then you need to charge the paddle. You can use this button to charge the paddle, or you have a charge button here also. So this is the charge button. What is the placement for external paddle? The placement is already given on the paddle. So this will go here, this will go here, and then we are going to deliver a shock. So after placing paddle properly on the chest surface, that is on sternum and apex region, you will charge the paddle and you need to press these shock button simultaneously to deliver a shock. So I will show you. I have pressed the charge button. It will take few seconds. Now the paddles are charged to 200 joules. To deliver a shock, you need to press these buttons simultaneously. Like this. Energy was not delivered to patient. Machine is showing that energy is not delivered to patient because यहाँ पे आपको दिख रहा होगा red light है. That means there is a poor conductivity. In case of pediatric patient, the shock delivery is from 50 joules to 70 joules. So we follow the same procedure. Selection of joules, that is first. So I have selected 50 joules. Second thing is you need to remove this external paddle. Now the pediatric paddles are visible. Same आपको दोनों paddles पे करना है. You need to press it and remove it. So these are the pediatric paddles. Position will be same. One will go on a sternum side, second will go on a apex region, and then you are going to deliver a shock. Make sure you apply a sufficient amount of jelly. Once you are done with the shock delivery, paddle holder में रखने से पहले आपको पैडल्स प्रॉपरली क्लीन करने हैं. जो भी जेली यहाँ पे रहेगा, मेक श्योर यू वाइप इट आउट विथ गॉस पीस और एनी क्लॉथ. सो डिफिब्रिलेटर को हम अलग अलग प्रकार से यूज भी कर सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल, फर्स्ट वन इज मैनुअल डिफिब्रिलेशन जो कि हमने अभी सीखा. सेकेंड वन इज सिंक्रोनाइज कार्डियोवर्जन. थर्ड वन इज पेसिंग. फोर्थ वन इज AED, that is automated external defibrillator. We'll discuss all this more in our coming videos. So this is all about manual defibrillation or how to use defibrillator in cardiac arrest situation for adult and pediatric patients. Thank you for watching this video.